Күндү сахабыт үтүө-мааны дьоно, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Күндү Сахам сирин олохтоохторо, бүтүн Арассыыйа олохтоохторо! Саҥа сылга саҥа олох саҕаланыа диэн эрэллээх, кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Дорогие друзья, поздравляю всех с наступающим Новым годом! Күндү Сахам сирин олохтоохторугар кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Күндүтүк саныыр, ахтар сахам дьонун кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дорооболоруҥ, сахам дьоно. Бу кэлэн иһэр иккитинчи бөтүт сылынан эҕэрдэлиибин. Күндү биир дойдулаахтарым, Сахам сирин дьоно, Саргылаах Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Күндү Сахам сирин олохтоохторо! Кэлэн иһэр 2024 сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит! Вот и подошел к концу 2023 год. Этот год через войны и конфликты еще раз напомнил всему миру, что все коренные народы имеют право на жизнь, свободу и самоопределение. Последние года показали нам, что незыблемым остаются простые, здоровые человеческие взаимоотношения. Поэтому я хочу пожелать вам гармонии в вашем сердце и в вашей семье. Бу буола турар быһыы-майгы иккитинчи сүүрбэкки сылтан аҕаламмыта. Онно бу сэриигэ төрүт сахалар барымаҥ. Итак аҕыйах норуоппут. Ити Айсен Николаев иҥин ити Путин иһин агитация төрүккэ дьиктинэмэн бу кэлэр сылга быыбарга Путинтан ураты киһиэхэ куоластаан Түгэннэн туһанан ыҥырыам этэ, кырыктаах кыргыһыыга кыттыһымаҥ диэн, хара хаччыннан буоллун, кырыс тылынан буоллун. Кэлэн иһэр 2024 сылга баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, эйэлээх халлааны, Таптыыр дьоҥҥут куруутун аттыгытыгар баар буоллун. Саҥа сылга биллэн турар элбэх киһи биир улахан баҕа санаалааҕа буолуо. Ол буолар эйэ. Эйэ диэн дьол, эйэ диэн үөрүү, эйэ диэн сайдыы. Бу ааһан эрэр 2023 сыл биһиэхэ деколонизация суолтатынан ааста. Баҕарыа этибит Сахабыт сиригэр, сахабыт норуотугар демократическай, гражданскай общество сайдарын туһугар күүстээхтик биир суолу тутуһан үлэлиирбитигэр. Төрүт норуоттар бэйэлэрин быһаарынар бырааптарын туһугар үлэ барыа диэн эрэнэбит. Саха сиригэр дьиҥнээх көҥүл олох саҕаланыа диэн. Күүстээх санаалаах, туохтан да толлубат норуот аатын чиэһин көмүскүөҕүҥ. Эрэл баар буолан биһи эрэнэбит. Саха Республикатын дьоллоох, аргылаах, кэскиллээх олох күүтэрин уонна ол туһугар бары бииргэ үлэлиэхпит диэн мин итэҕэйэбин. Төрөөбүт-үөскээбит, тапталлаах Сахабыт сиригэр уонна олохтоохторугар баҕарыы этибит сайдар кэскиллээх, инникигэ эрэллээх, иллээх-эйэлээх олоҕу. Я также хочу пожелать вам крепкого здоровья, материального достатка и сил на грядущий год, потому что простыми наши года будут еще не скоро. Үүнэр сыл эһиэхэ уонна чугас дьоҥҥутугар чэгиэн доруобуйаны, үтүө майгыны уонна эрэллээх, эйэлээх, саргылаах олоҕу аҕаллын диэн баҕарыам этэ. Бэйэҕитин харыстааҥ, өйгүтүн-санааҕытын холбооҥ, күүскүтүн-күдэххитин түмүҥ, биир сүбэннэн өйдөһөн этэҥҥэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Не участвуйте в захватнической войне, не верьте кремлевской пропаганде, не голосуйте за Путина. События вокруг нас слишком историчные, а жизнь наша стала слишком насыщенной. Поэтому я также желаю вам больше проводить времени с близкими, вкусно кушать, хорошо спать. Төрөөбүт киэҥ нэлэмэн айылҕаҕытын харыстааҥ, алдьаттарымаҥ, чугас дьоҥҥутун араҥаччылааҥ. Баҕарабын дьолу-соргуну, үчүгэй көнө олоҕу. Кэлэр сылга бары эйэлээх буолуоххайын, бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, чугас дьоҥҥутун өйдөөн, өйөөн уонна доруобай буолун. Үлэҕит үөрэххит таһаарыылаах буоллун. Инникигэ эрэлгитин ыһыктыман. Күнтэн күн дойдубут киэн туттар мындыр, көҥүл, күүстээх санаалаах, инникигэ дьулуурдаах, сырдыкка кэрэҕэ тардыһар ыччаттарбыт улам тэнийэн иһиэхтин. Үүммүт саҥа сыл хас биирдиигитигэр уонна эһиги чугас дьоҥҥутугар үлэҕэ-үөрэххэ, олоххо-дьаһахха сонун арыйыыны, үрдүк ситиһиилэри, талба табыллыыны тосхойдун. Эйэ дьолоҥ эрдэстин, уйгу-быйаҥ үксээтин, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Сайдыы, сырдатыы, үөрэхтээһин суолун дириҥэтэн, сахабыт норуотун туругурдаргытыгар баҕарыам этэ. Уонна туох баар дьолу-соргуну баҕарабын эйиэхэ. Ээ, барыта этэҥҥэ. Ааспыт сыл аҕалбыт эрэйин хомолтотун төннүбэттии хаалларар сайын. Саҥа сыл эйэни аҕаллын, сылааһы, сырдыгы сыдьаайын. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Желаю вам любви, процветания и счастья. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Желаю всем нам крепкого здоровья и удачи. Все обязательно получится. С Новым годом! Махтал буолуохтун! Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан!